Mông anai kơkuh lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Mông anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng video lŏn čar Việt Nam hmâo lŏm ta kơ tơlơi mơnuih ƀuôn sang rŭng răng met wa. Anŭn tơlơi rŭng răng anai lu mơnuih ană ƀuôn sang Dega tơlơi anŭn ta ƀu hmâo pơmĭn ƀu klă ôh tơlơi pơmĭn kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp ƀing Yuan anai lĕ hmâo čar arăng anai blah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Tăp năng ñu lĕ kơ Trung Quốc prăp met blah. Anŭn kiăng tơ kơmơi ƀuh, lĕ mơi thâo hơdră abih bang ră anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Rơnŭk ta anai lĕ ƀu hmâo čar pô hlơi ôh blah. Kơnơ̆ng dăng ană ƀuôn sang ñu pô blah kơ ñu pô, tlưh đảng kơ ñu pô met wa. Yua ih thâo Việt Nam, Việt Nam yua hơget ta ƀu kiăng blah kơ ñu, ñu ƀu hmâo kơsưh truh ang mơsĕ arăng ôh, ƀu phao kơtuang. Ih ƀuh kơnơ̆ng jơnum sĭt jơnum ao lĕ apui pĕ đôč mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ ñu mă, ñu yua. Kơ ñu pô ƀu hmâo sáng kiến, tạo sáng kiến ôh, kơ tơlơi lăp răp anai dih anŭn. Dah dêh dâo, hiư̆m pă ih ƀuh anai. Ñu, dah, Yuan pia quảng cáo anŭn. Dêh Sơkăng, ñu ta tơ̆n trang mơ̆ ană arăng mơ̆, ƀôdah dêh Pơr tơ̆n trang arăng sem luč yơh. Tơ ñu pô ƀu thâo prăp, ƀu thâo pơkra ôh či. Yua anŭn tơdah ta lĕ hmâo pơtô ñu čar arăng kơ ană blah čar arăng ñu, tơ čar Việt Nam kơ̆t ñu hmâo. Ñu ƀu dưi pơtơ̆ng hăng arăng. Rơnŭk đưm dih lĕ yua dah ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ anŭn lĕ yua čar arăng gum gum đôč yơh. Čar Liên Xô anai. Leh dơ̆ng čar Trung Quốc anai. Djru pơphao kơtuang kơ ñu. Pơ ră anai ih ƀuh. Tui Trung Quốc anai, kiăng djru mơ̆ ñu dơ̆ng. Ñu hăng Trung Quốc lĕ jing kẻ thù leh. Leh dơ̆ng ñu hợp tác hăng čar arăng kơnơ̆ng ñu blơi čar Trump kơ anăm pơphao Ấn Độ. Anŭn ta mĭn lĕ dah ñu blah arăng pơphao djăp mơ̆ hă. Dŏ kơ Trump kơ anăm ñu blơi. Yua anŭn met wa ah, kơmơi kiăng ră lĕ pơ kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh kơ tơlơi Yuan anŭn lĕ. Tơ ñu rŭng pơdjai hăng ană ƀuôn sang ñu pô đôč. Anŭn mơi hmâo sa video ih lăng ƀơi tlôn anai, dua gah, rup màn hình anai lĕ. Mơnuih ƀuôn sang ñu nao cưỡng chế lŏn ala. Ƀuôn sang djă dêh kuă. Leh kiăng tlưh sang, leh ană ƀuôn sang ñu pơkơdơ̆ng djă ia pruih, djă klŏ pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu pô. Anŭn mơi brơi sang lăng video biă. Em ƀuh yơh. Kơ ia dah pơkơdơ̆ng yơh. Em ƀuh yơh. Yơh, pơkơdơ̆ng anŭn găn, anŭn yang dar ƀu brơi mŭt anŭn. Anai ih lăng abih bang ană ƀuôn sang Yuan hăng ñu ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, ñu khăp tơlơi yơh. Ta ia pruih ia, ia klŏ găn klŏ anai ană ƀuôn sang. Tah lơ̆ anai, pruih ia. Anai met wa ayŏng ƀuôn sang lăng yơh, ƀing Yuan ñu pô anai, pơkơdơ̆ng pơngă ta ñu pô mơ̆ pô. Anai mă lŏn ala tơpơngư Dega ta abih leh, ñu sĭ abih kơ arăng leh. Ñu pă ñu anai, ñu pơkơdơ̆ng sua lŏn ană ƀuôn sang ñu pô anai yơh. Anai lĕ gah Tây Ninh. Lŏn ala anai, ñu sua anai. Anŭn hơnai ñu sua lŏn, ƀu lŏn čar Tây Nguyên, Tây Nguyên anai ñu djel leh, ƀu ƀuh kơ nao dơ̆ng tah. Leh dơ̆ng ñu pơsua lŏn anai dơ̆ng kah ñu sĭ kơ Trung Quốc, hmâo prăk lu lŏn ñu dơ̆ng ƀu yơh. Anai, lŏn ƀuôn sang anai lah. Ƀing Yuan ñu pơngă dơ̆ng ta ñu pô anai. Ƀing kơnuk kơna tơ pơtlon, brơi mơnuih ñu yua xã hội đen tăm yơh, djă dêh dêh kuă. Leh pơkơdơ̆ng hăng ană ƀuôn sang. Tết ƀu tơ̆ng anai yơh. Anai ñu ngă anai yơh. Ai yă, ai yă, ôh yơh. Anai Yuan anai yơh. Yuan anai pơkơdơ̆ng, tih sang anŏ pơkơdơ̆ng. Anŭn anai čơrê pê ta, ta ƀuh ta dah sa ai, ƀing ayŏng adơi kơnung djuai ñu pơkơdơ̆ng anai ñu. Plai pơmơ̆ng Yuan ngă kơ ta mĕt wa. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng hơčâo arăng ngă sat ai ñu ƀơi ñu. Anŭn. Yua kơ ta hơdip ta lŏn ala ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh hăng Yuan. Brơi Yuan mă lŏn sang, mă lŏn hma ta. Ƀu Yuan. Ñu mơ̆ lu ôh ñu. Kơnơ̆ng dua boh sang, dua boh sang, pluh arăng mă lŏn. Dŭm boh sang anai weng tiar pơkiăng brơi tăm yơh, mă lŏn. Ƀing ñu anai pơkơdơ̆ng, ƀing đah bơnai đah kơi hiư̆m pă. Ñu kơtit anai ƀơi tơng hăng teh kuat ñu anŭn. Djai hơdip kơ thâo mơ̆n sơkơi anŭn dơ̆ng. Ƀơi yơh. Anŭn hă anai tar ƀar lŏn ala anai lĕ, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anai arăng ƀu kiăng nao mŭt tơma ôh, yua kơ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo pô hiam ôh či. Mă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô, ƀu kiăng wơ̆t sĭ mlĕm sĭ khŏm tĕk čar sĭ đôč. Anŭn tơlơi anai krăp nik mông krăp lĕ mơ̆n đŭng hăng tơlơi yit lĕ mơ̆n wa. Anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi video ƀơi lŏn anai. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Ta ƀuh mơ̆, tơlơi hơdip Yuan, ñu dăng ta ñu pô, bơngă ta ñu pô, pơkơdơ̆ng ñu pô. Yua kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu hmâo pran jua pơkơdơ̆ng ôh, huĭ kơ Đảng, huĭ kơ Yuan. Anŭn anai tơdah ta hơdip, ta tơ huĭ kơ ñu hiư̆m pă, ta hmâo mă sang dŏ, hmâo lŏn ala. Đưm đă ră hlâo dih ta thâo laih. Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu kơ lŏn ala ta. Mơ̆ng rơnŭk hlâo dih. Samơ̆ ră anai lĕ ta tơ huĭ mơ̆. Ta tơ bang kơ arăng kiăng arăng djru kơ ta. Tơdah ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng ôh. Hlơi hiư̆m pă arăng thâo djru kơ ta ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn lĕ ta khŏm pơkơdơ̆ng ta pô. Laih dơ̆ng pơgang sang anŏ ta pô. Lŏn ala ta pô, ană ƀiă ta pô. Anŭn anai Yuan hơnai anai mơ̆ kơ mă ñu mŭt ană ƀôn sang ñu lĕ ta ñu ñi kơ ta, ƀu thâo pĕ phô. Thậm chí kơ ƀu, kơ mơi ruă ruai ayŏng adơi plơi pla anai mă mơ̆ng thŭn 2001, mă krư̆, pă anih Nam Hà, pă lu anih mơkăn dơ̆ng krư̆. Pă Ia Trung, đa kơ pă Phú Yên, đa Sơn Phước. Lu mă ayŏng adơi ta krư̆ anai yua kơ ƀu thâo bruă ñu či. Ƀu hmâo pơkơdơ̆ng hăng ñu ôh, tăm năk nă kĭ yơh kơ ruai lu wơ̆t, nă kĭ yơh trăng đôč. Laih arăng đa kơ nao ƀu hmâo anai arăng mơ̆ kơ mă mơ̆. Mă nă čăm ƀing hmâo tơlơi soh khŏm hmâo mơ̆. Yua kơ lĕ, yua tơbiă mơ̆ng ta ƀu khĭn ôh či. Ƀu khĭn mơsĕ Yuan. Yuan ƀu djơ̆ mơ̆ bơni kơ ñu ôh. Yuan lĕ ñu thâo hmâo. Ñu pơdjơ̆ tơ mơ̆n dăng kơ ñu. Pơhil tơ mơ̆n samơ̆ pưk tơlơi kơnap, tăm kơnuk kơna ngă kơ ñu, ñu hăp ran Yuan. Ơ, mơ̆ Yuan anai krư̆ lu, Yuan mơ̆ krư̆ lu, Yuan ană ƀôn sang Đêga ta ngă, yua kơ ană ƀôn sang Đêga ta tui đơi, mă mơ̆ng tui ta huĭ đơi, mă mơ̆ng ta huĭ ta đing kơ lŏn ala. Ta lĕ lŏn ala arăng, ƀu djơ̆ lŏn ala ta pô. Yuan anŭn ñu ƀu thâo jing, ñu kaih. Ñu jing, ƀu djơ̆ ƀu jing, ñu sui thŭn. Anŭn kơ mơi dŏ ƀơi rup anai lĕ, krăp nik mông krăp lĕ, anŭn đŭng kơ ană ƀôn sang, brơi ih ƀuh video Yuan. Hăng lŏn ala, hiư̆m pă, lŏn ala kơ ñu pô, ñu pơkă sang anŏ ñu pô, ñu pơgang mă. Kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, hơpŭ sang, kơnuk kơna nao tăm, ñu mă sua lŏn ta, ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh. Lĕ bruă ñu ai ñu. Ƀu djơ̆ bruă ta sang ta anŭn. Hmư̆ Yuan kiăng čŏk, Yuan kiăng mă lŏn ala, ai ƀuh yơh. Anŭn tơlơi mơi ruă ruai, mơi rơngot mă ƀuh ană ƀôn sang, ƀu khĭn kơdơ̆ng kơ Yuan. Anŭn hơnai mơ̆ng anai pơ anăp tui ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Trung Quốc kiăng blah kơ ñu yơh. Trung Quốc ƀu blah kơ ñu ôh, Trung Quốc kơ ñu lĕ kơ̆t năng Trung Quốc blah, kơ̆t Việt Nam hmâo. Dram gơnam, teh dâo, sai huă ñăm ƀơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi mă mŏk đơi dih tơbiă mơ̆ng čar Trung Quốc sang đôč ñu yua. Hiư̆m pă ñu kiăng Trung Quốc kiăng blah kơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp lĕ Yuan anai dăng Yuan ñu pô, ană ƀôn sang ñu pô, blah ñu pô, blưh ñu pô mơ̆n blah. Ñu blưh ñu djai mơ̆ng tơlơi kông ngăn đôč, ƀu djơ̆ djai phao kơtong ôh Yuan, Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ, ruă ruai, lơ 17 anai, mơguah anai bơni abih bang mĕt wa khua ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi đŭng đĭ kơ tơlơi yit lĕ, ruă ruai kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t Đêga ta pô, ñu rŭng, mơ̆ng anai pơ anăp laih dơ̆ng blưh đah kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang.